an kabukiran, an karagatan, an hangin, an mga bituon ha langit, an adlaw, amo iton ginhatag ha aton han Diyos. Ito na mga butang, amo ito, siring ko pa kanina, ira ginpapakita an kaupay han Diyos. Di ba? Ngan ginpapasabot nira, ito na mga butang, an langit, an kabukiran, an karagatan, ngan katamsihan, nagpapasabot gud na may-ada Diyos. Kay pansinan na la an bukid, maupay an disenyo. So, kumbaga, kun may-ada disenyo, may-ada nagbutang. Di ba, pananglitan ini nga aton gin-aaraman nga Bible study, ini nga barangay hall ini, ha? Evacuation. Ay, evacuation center nga ini. Ini nga evacuation center, ini hiya, diri ini matitindog kun waray foreman, kun waray engineer. Di ba, diri la ini nagtumubo ha tuna. May-ada nag